Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, bengket ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas Johanes bindu 13 ayat 31 seh ayat 35. Katana bagenda, Pedah si mbaru. Kenca Judas lawes, nina Jesus, "Genduari ipetangkas me kemulian Anak Manusia si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe ipetangkas arah Ia. Adi kemulian Dibata ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe mpetangkas kemulian Anak Manusia e i bas diriNa, janah minter me ibahanNa. O anakku, kentisik nari ngenca Aku ras kam. Idaramindu me pagi Aku. Tapi genduari Kukataken man bandu, bagi si enggo Kukataken man kalak Jahudi e. Kam labo banci lawes ku inganKu e. Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me, sikeleng-kelengenlah kam bagi Aku enggo engkelengi kam. Kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tema si enggo itetapken gerejanta i bas minggu enda e me kap sikeleng-kelengen min kita. Jadi i bas kata enda, i bas kata sikeleng-kelengen enda, enda cukup menjadi titik poin si semal i bas kerina agama, i bas kerina bangsa, e me kekelengen. Nah, jadi adi kekelengen, kerina bahasa keleng ate, kerina kalak ngasup menterjemahkenca, ntah pe ngalokenca. Adi survei i Amerika ngatakenca maka tema atau topik tentang keleng ate me si tinggina lako buku. Nah, enggo isurvei arah judul buku si beredar, nomor sada kekelengen. Nomor sada kekelengen. Nomor dua kerna Dibata. Nomor telu ras seterusna, si deban-si debanna. Nomor sada, hampir 30.000 sekian-sekian judul buku lako. Kerna keleng ate. E maka aturna min adina kerna keleng ate kin topik termenarik, aturna lanai lit je si panjang punjuten atau perubaten. Aturna. Nah, masalahna sikeleng-kelengen e dah kam terjeng kai gelarna ya? Bahasa. Bahasa atau ide, tataran pemikiran, konsep. Contoh misalna, adi senina, me bujur keleng atena seninana, itu kan tataran konsep. Kenyataan. Si gundari. Erkiteken si e, i bas wari enda gerejanta ersinget kerna keleng ate. Malah ninta rusur kang, keleng ate e me mbedakenca kalak Kristen ras si la Kristen. Jadi sicubaken dage keleng ate si uga. Perban melala jenis keleng ate. Memang keleng ate kekristenan yang berbeda. Kekelengen Tuhan, sada hal si menarik i jenda dat kami e me kap kekelengen si ibelasken, si itulisken kitab Johanes si ibelasken Jesus enda, termasuk ku pedah si mbaru. Apakah tentang ini belum pernah di Perjanjian Lama? Apakah tentang kasih ini belum pernah? Pernah, sering. Sering. Kekelengen malah kalau diakonia diundang-undangkanlah pun di kalak Israel. Contoh misalnya, tahun Jobel, tep-tep 7 tahun, tep-tep kalak rutang pepitu tahunken, ertina dianggap lunas. Adi rani ula seh ku duru, Banyak hukum kasih dalam Perjanjian Lama. Jadi kenapa baru? Karena ini tidak biasa. Karena apa yang dilakukan, yang dikatakan oleh Yesus tidak biasa. Apa yang baru? Nah, mari kita lihat. Adi siperdiateken ayat 31, engkai kapndu je lit tersurat kenca Judas lawes? Ini kan tahu kita bahwa kejadin enda dahndu enggo, gua gelarna, enggo situasina atau konteksna ketika mereka sedang perjamuan makan dan pergilah Judas untuk sebentar berkhianat, termasuk Petrus pun juga sebentar lagi akan berkhianat. Lang erkai katakenna kenca Judas lawes. Berarti kenca Judas akan segera berkhianat, reh kata Yesus man ajar-ajar. Kata kekelengen. Jadi, pengkhianatan dibalas dengan kekelengen. Ini yang tidak biasa. Kalau di Perjanjian Lama kan ada disebutkan gigi ganti gigi. Itu keadilan di penghakiman oleh para pengadilan-pengadilan. Tapi enda ikataken Jesus, "Sikeleng-kelengen min kam." Inilah pedah si mbaru. Orang Kristen, ketika orang lain berkhianat dalam tanda petik, melakukan yang tidak disukainya, dia selalu bisa menunjukkan kasih. Dia selalu bisa memberikan perhatian, tanda keleng ate, penampat. Kasihnya tidak bergantung pada apa yang dilakukan oleh orang lain. Ini tidak biasa. Ini hal baru. Itu yang dimaksud, turang senina. Makana pedah enda pedah si mbaru. Bage kenca direncanakan orang pengkhianatan, bukan orang malah. Bage kenca irencanaken muridnya atau orang terdekat dengan dia pengkhianatan, dia ngajari ajar-ajarna si deban supaya saling mengasihi. Saling mengasihi luar biasa, ya. Ini merupakan memang pedah mbaru, nilai-nilai kasih yang baru. Janah enda me si ikataken kasih yang tidak menuntut balas, kasih yang tidak bersyarat, tanpa syarat. Bagem kasih si berbeda yang ada dalam diri orang Kristen. Ih, seh kal kuakap sakitna banna gitu ya. Ini kam pikir guru dikhianati oleh murid. Bagaimana kira-kira itu dikhianati dalam tanda petik dijual? Luar biasa. Tapi di situ Yesus memberikan kata-kata kekelengen gitu. Ini yang baru, kekelengen Tuhan. Jadi, adina kalak si ngkelengi kita ngenca ateta keleng, kai bedana kita, nina Paulus bas Korintus. Kai bedana? La lit si jadi alasen untuk memberi kita upah. Me bage nina. La lit bedanta. Jadi kasih kita adalah kasih yang ketika kita tahu orang melakukan yang tidak kita suka. Luar biasa. Itu yang pertama. Oke, yang kedua, adi siperdiateken, kasih itu kan kata kerja ya. Kasih itu bere. Keleng. Sikeleng-kelengen itu kata kerja. Dia praktek. Dia bukan ide. Dia enggak konsep. Dia itu praktis. Keleng itu praktis. Engkelengi itu. Keleng ate itu. Praktis, E maka kataken Yesus, "Bagi si enggo Kubahan, sudah Kupraktekkan." Gitu ya. Berarti kekelengen si imaksud adalah kekelengen si enggo ipraktekken Yesus. Jadi kita ngusih atau meneladani yang Yesus lakukan. "Bagi Aku enggo engkelengi kam." Nah, pada saat ini memang lenga seh salib. Lenga seh ku cerita salib. Tapi si perdiateken selama perjalanan ajar-ajar bersama Yesus, apa saja kin si idah keleng ate? Adi kalak enda misalna, adi gundari kam enggo menukah kita melihat ya, karena sudah kita alami. Kalau ajar-ajar pada saat ini, bagi si enggo Kulakoken man bandu. Apa yang dilakukannya? Memang dikatakannya di sini yang akan dilakukannya, Anak Manusia iendesken, ipermuliaken. Si enggo ilakoken Yesus nandangi ajar-ajar adalah semua Dia lakukan, memberitakan firman, engkelengi kalak si musil, ilakokenna ka apai si la diate kalak dikasihi Yesus, idahna ka si cempang pe banci erdalan, si pentang erpengidah, idahna ka Yesus bagaimana mengasihi janda Nain, mpekeke anakna, perban tangis ia lalap. Banyak cerita kehidupan yang ditunjukkan oleh Yesus untuk mengasihi dalam dunia ini. Tidak hanya mengajar, tapi melakukan dengan kuasa. Betapa banyaknya orang yang kesurupan, kesetanan, sakit, dan sebagainya disembuhkan. Adi la keleng ate, kai dage i? Apakah Yesus pamer pada saat itu? Apakah Yesus melakukan itu untuk menunjukkan bahwa Dia Anak Allah? Sama sekali tidak. Dia mengatakan, "Inilah tradisi saling mengasihi." Yesus tidak pernah menghukum. Uga diberu si erlua-lua, dat erlua-lua, janah menurut hukum ibenteri. Tapi Yesus mengasihi. Banyak sekali, adi siperdiateken banyak. Adi gundari aturna lanai kita kidarang. Sebab kai si isuratkenna, "Bagi enggo Kulakoken," nina. Itu enggo lakokenna sampai ke kayu salib. Jadi memang kekelengen e butuh pengorbanan. Butuh pengorbanan. Waktu, pikiran, tenaga, ide, hati. Jadi si keleng-kelengen e butuh hati. Butuh perhatian bage. Praktek yang dilakukan. Itu yang dilakukan oleh Yesus. Adi gundari enggo pang kita ngatakenca, praktek hidup, pengajaran hidup, dan semua yang Yesus miliki, seluruhnya diserahkan. Kesah, kulat, ras darah. Iendesken man banta. Itu tanda kasih. Gitu ya. Jadi engkelengi ningen e butuh pengorbanan, termasuk korban perasaan. Yesus bukan tidak sakit hati dikhianati. Dua murid mengkhianat, satu Judas, satu Petrus. Ya, Petrus kembali dia bertobat. Dikhianati itu bukan enggak sakit hati itu, tapi dia selalu mengasihi. Termasuk orang yang menyalibkan dia juga dia kasihi. Itu praktek. Dan itulah yang disebut kasih agape. Tanpa syarat, diberi saja tanpa memikirkan itu kembali atau tidak. Itulah kasih agape. Kasih siem si erbanca kalak Kristen beda, lang kerina nge jelma tehna kekelengen. La padah jelma. Tinepa si deban pe tehna engkelengi. Rubia-rubia tehna engkelengi, tapi bukan agape. Gitu ya. Orang percaya, orang Kristen, dia tahu agape bage ia. Nah, janah si pempatken, ikatakenna, adi kam si keleng-kelengen, idah doni enda, etehna, kam ajar-ajarKu." Berarti memang dengan cara kasih agape inilah orang Kristen menunjukkan identitasnya sebagai anak Tuhan. Lang adi ku gereja ngenca ia sikap perpulungen rajin, kor ikut serta, dan sebagainya diikut serta. Adi bas pusuhna nari langa lit kekelengen, kalak si deban langa nggejap, langa ngidah bahwa kita ajar-ajar. Mungkin ya, mungkin kalau kita terjemahkan, adi kita ngikut-ngikut si nterem saja, rajin ku gereja, tanpa ada kasih, kemungkinan kita hanya disebut pengikut ya, follower gitu. Di mana kita suka, ikut, di mana kita tidak suka, kita blokir bage. Jadi ini kualitas ajar-ajar. Kalak si enggo lit bas ia engkelengi tanpa syarat, tanpa memperhitungkan apa yang orang ini lakukan, arah e ngenca idah kita ajar-ajar Yesus. E maka, sikeleng-kelengen min kita nina temanta enda, gelah kalak si deban, isi jabunta, keluarga besarta bisa bersaksi bahwa kita ini betul-betul anak Tuhan. Sebab itu karakter Tuhan. Bagi Aku enggo engkelengi kam, seperti itulah kam sikeleng-kelengen. Bage me carandu ngumbansa bapandu. Gitu kira-kira. Jadi adina bas ayat 32 mulai dah kam, ipermuliaken me Anak e i bas diri Bapa. Bapa e me si mpermuliakenca. Itulah sebentar lagi dia menuju kemuliaan salib. Jadi Tuhan e ipermuliaken i bas dirinta arah kita engkelengi. Walaupun kita korban, di situlah kemuliaan Allah terlihat oleh orang lain. Bage ia. Jadi la rugi. La rugi sebab keleng ate e adi sampur bas mamburen nge ia bage. Mamburen ia. Lau kari susah siakap engkelengi. Bage me kekelengen Tuhan, radu ras kita sikeleng-kelengen, gelah teridah maka kita sikerajangen Tuhan. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.